I play. Na play? Na play dole. Se spiše. Plavu tačku malo imaš. Halo, brate. To ta plava mala tačka. Putno na play. To? Kad dođeš gore crveni, a ne smiješ dirnuti. To ti je već igra tvoja. Play. Hajde play. Ovo, pomjeriš do crveni, a ne smiješ igrati van ovog zelenog. Nazad sad. Polako. Ravno prst moraš ići, ne više to, pomjeraš miš ravno. A možeš da fine usklad. Kaki ti porko. Lice dole. Lako. Treba će ti gore jedan. Možda da ne vidimo ime nikad. Ma ne znam, ja sam je. Jesi ti došao?